Hi tuni ah kan dihlak i ruah hna usih tiah kai thimmi Baibal cacang te hika van rel ka duhmi si. Tuni ah ka i ruah hna usih tiah ka duhmi cu zumhnak theipar ti hi tlangtar ka duhmi si. Baibal ca ka van rel ta lai. Johan thawngṭha dal 14 12nak te ka van rel lai i a dang cu chim pah in ka van rel pah te hna lai. Johan thawngṭha dal 14 relnak 12 biatak kan chimh hna. Keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai. Zeicahtiah cun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Misual a kan daw i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, velnak kan nei i tuni tiang ECBC Khrihfabu zong lam na kan hruai thluachuahnak na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin maw Bawipa tuchun caan ah kei na salpa zong na thawngṭha chim dingin hika ka dir cang. Ka hmurka ka leidang nangmah nih ka hmang ṭhan law hi kan phuan lai dingmi na biathiang hi kan dihlak caah hi a thei ṭhami a tlai ṭhami bantukin thlaw kan chuahpiak law kan i fian i cuticun kan zumhnak ah thazaang can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siah cun thawngṭha kan kal hlan tiah thawng kan thanh lengmang mi hika kan chairman nih amah nih thanh awk ṭhat lo caah khan tukum Christmas a kan tuahtu hi kan chairman te chungkhar an si caah kan chairman te chungkhar zaangfahnak ten van dir law lawmhnak zapei van bengh piak ta ṭhan hna usih. Siseh, tukum Christmas dawh taktak le nuam taktak in sunglawi tak in tuahpiak a kan timi kan Khrihfabu minung thong leng kan si. Cu inn zet tiang kan i dangh hna lai timi cu lawmh lo awk a ṭha lo. Cucaah cun lawmhnak zapei van bengh piak hna usih. Si tampi kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si. Amah thawngthanhtu si i amah le mah cu thawngthanh awk ṭha lo. Kan hnulei ah khan ai thenh pah nain chairman te chung nih a ti le kanmah chung nih ti si loin chairman te chung nih Christmas a kan donpiak lai tiah thawngthanh ca khan tuni lawmhpinak cu pei kan benghpiaknak a si. Hawi hlan ah Church Council meeting zong sunglawi tein hika kumpi kum khat voikhat kan tuahmi tlamtling tein nan rak tuah khawh i a kan hruaitu chairman siseh, Khrihfa upa in CC member nan dihlak cungah kan i lawm. Nan ceihkhanmi vialte Bawipa nih a kan umpi lai i hmaikum caah tukum caah Bawipa nih ṭhathnemnak kan pek ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin tuni zumhnak theipar timi tlangtar in thawngṭha chim ka duhmi si. Cucu zeidah a si ti ahcun zumtu vial kan si nai hrawnghrang hi ka thawngṭha chim phun dang deuh a si. Ziah ti ahcun zumtu lawngte kan si i a caan ahcun pastor te le evangelist pawl le nih hin zumtu vialte hi a caan ah misual ah kan i chiah hna le khi thong ah a tla dingmi thonginn i a kal dingmi thonginn ah kan i chiah tawn hna. Zeiruang ti ahcun misual nan si, mipalh nan si kan i ti lengmang hna. A caan ahcun piangthar loin kan i ruah hna le heh tiah na pianthar awk si tiah thawngṭha kan i chimh hna. A caan ahcun van ah kan i kaiter hna le kan i hlorh hna le vancung ah kan i umter chel hna, hell ah kan i tlakter chel hna sile tuni hi ka thawngṭha chim dingmi cu zumtu vialte kan si. Kan zumhnak hi theipar a nei ve ko ti te kha tuni ah hin van langhter ka duhmi si le cute cu zumhnak theipar hi ka van i thimmi si i tlangtar ah ka van chiahmi a si. Cucaah cun zumtu a simi vialte nih hin Khrihfa a simi hi zumtu cu kan si caah cu kan zumhnak cu a theipar hi a um ko ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucu kan theih lengmangmi kan nunnak ah a nungmi kan i nunpimi a si ko nain a caan ahcun kan i fiang tawn lo i kan i hngal tawn lo. Cucaah cun a caan ah kanmah pumpak zong in vanram ah ka kai hnga maw, vancung ah ka kai hnga maw ti hi lungawṭawm in kan um ṭheo. Tleicia Reverend Dr. Golden Zathio nih a chimmi nan theih ko lai. Cucu zeidah a si ti ahcun crusade ka tuah i inn bing ah ka tuah i cu ka tuahnak inn ah cun kum 70 hrawng kan pa a simi a um i cucu ka hal i ka pa nang hi van ah na kai hnga maw tiah ka hal i ziah ka fa ka kai ko hnga lo maw kum 70 pei ka si cang cu zumtu pei ka si cu tiah a ka ti le khan khan a si tak ka ti i thawngṭha ka chim ka chim i crusade ka tuah piak le cu ahcun zan hnih hrawng ka van tuah ahcun a ka timi cu a ka fapa van ah ka kai ko rua la ka timi kha vancung khua ka um ko rua la ka timi kha na ka cawnpiak na ka cawnpiak i tu hi hell ah tla ding ka si a ka ti ti. Cu bantuk cun kanmah zong ai thei lomi tampi kan um. Kan zumhnak hi kan i thei lo i kan theipar hi zei a si kha kan i fiang tawn lo i a caan ah kanmah le kanmah hi hell tla ding dedeng hna in kan um. A caan ah van ah ka kai ko lai kan i ti. A caan ah lungawṭawm kan um. Cu lungawṭawm i um lonak dingah tuni ah hika ah kan zumhnak hi theipar a um ko ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun hi zumhnak theipar hi hika ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan zumhnak theipar hi a pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun hi nunnak a si. Zumtu kan si tikah cun kan zumhnak thawng hin nang le kei nunnak a neimi kan si. Cu nunnak kan neihnak cu Johan Thawngṭha dal thum hleiruknak le dal nga 25nak ah kan hmuhmi cu biatak kan chim hna, ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Jesuh nih a chimmi cu biatak kan chimh hna, ka bia thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu a ti. Hi Pathian bia kan theih zungzal, zarh fatin kan thei i kannih Khrihfabu le bang cu Pathian dawtnak thawngin kan i pumh hi a tlawm lo. Chun kan i pum i zan kan i pum, nithum zan kan i pum i inn ah kan i pum chil. Hika ah zarhteni thlacamnak kan nei i kan theihmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia a si. Jesuh Khrih kong a si. Cu Jesuh Khrih kong a theimi vialte hika ah ka bia a thei i ti Jesuh Khrih lila nih chimmi si. Jesuh Khrih bia, Jesuh Khrih thawng cu a theimi lawngte kan si. Ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu ti. A thlahtu cu hodah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian, zungzal nunnak a neitu Pathian a si. Zeizong vialte sertu Pathian a si. Cu sertu Pathian cu a thei i a zummi paoh cu zeidah an nunnak ah a um ti ahcun nunnak hi a neitu an si. Cu nunnak kan timi cu atu i kan nunmi lawng si loin hi zungzal nunnak hi a neitu kan si. Amah cu biaceihnak a ing lai lo, sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang e ti. Cu Pathian bia a thei i a zummi paoh cu nunnak an nei ti kha hi Cathiang nih hin a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun zumtu kan dihlak, Khrihfa a simi kan dihlak hi a zummi lawngte kan si. A bia a theimi lawngte kan si. A bia na thei maw tiah in hal hna usih law thei de he kan ti lai. A theimi lawngte kan si. A theimi kan si caah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih nih ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu nunnak an nei e ti. Tuchun caan ah nunnak a neimi kan si. Hi vawlei i kan nunnak lawng si loin zungzal nunnak hi a neitu kan si. A pahnihnak ah sual ngaihthiamnak a si. Cu zumtu kan theipar cu sual ngaihthiamnak nun a neimi kan si. Atu ah hin na hawipa ka hawipa aho paoh kan nu kan fa siseh hi ah hin sual lomi homai kan um lo a palh lomi kan um lo sihmanhsehlaw ngaihthiamnak nun te hi Bawipa nih a kan pek ko. Cucu zei ruangah ti ahcun kan zumhnak ruangah a si. Jesuh Khrih kan theih ruangah a si. Jesuh Khrih hi kan zumhmi a thlahtu Pa Pathian kan zumhmi si caah hin hi ngaihthiamnak hi a nei lomi hohmanh kan um lo. Zumtu Laimi cu thlachiat kan ruat i cucu ngaihthiamnak nun te hi a neimi lawngte kan si ti te kha van langhter ka duhmi si. Kan kaltakmi Kawlram ah khan kan theih ciomi Tarin caah kan rel lengmangmi zeidah a si tiah cun a muai piat sut hlet di tiah mu cucu zeidah a si tiah cun hi nu le pa fale sinak in kan i hlonh e ti tarin khi an ṭial lengmang zarh fatin ni fatin kan hmuh. Zei ruangah dah a si ti ahcun zum lotu an si caah, zumtu an si lo caah an fale tiang kha ka fa sinak in kan hlonh ne an ti. Zei ruangah ngaihthiamnak nun an nei lo. Nang le kei zumtu hna cu atu tiang Khrihfa a simi nih an fale kha a hlonhmi le a ka fa sinak in ka fa na si ti lo tiah a hlonhtu hohmanh kan um lo. Cucu ngaihthiamnak nun te Bawipa nih hin a kan pek i cucaah cun zumhnak kan theipar hi ngaihthiamnak nun a si ve. Cucu Rom cakuat dal thumnak 25 ah Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si. Cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin tuchun ah ngaihthiamnak nun te hi nang le kei kan neihmi si. Kan fale an sual zongah, kan hawikom nih sualnak an tuah sual zongah ngaihthiamnak te hi a neimi zumtu kan si ti te kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin nang le kei zong Bawipa nih hin thiam a kan coter i cu thiam a kan coternak cu nangmah na fel ruangah kan fel ruangah kan thil ti khawhnak ruangah a si hrimhrim lo. Bawipa dawtnak thawng le hi Bawipa kan zumhnak thawng a si. Cucu Rom cakuat dal nganak relnak pakhatnak ah atu cu zumhnak thawngin thiamcoter a si caah kan Bawi Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Bawipa he hin kan i remnak thawng cu zei ruangah dah a si ti ahcun zumhnak kan neihnak ruangah a si. Kan zumhnak thawng hin Bawipa nih hin a kan remter. Pathian kan thangṭhat i Pathian kan zumhnak thawngin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Pathian he ai remmi kan si ti te kha hika van langhter ka duh. Cucu thiamcotermi kan si. Cucu kan theitlai si. Zumtu hna kan theitlai si ti te kha hika van langhter ṭhan ka duhmi si. Cu lawng si loin Pathian nih dinnak ngeihnak hi Bawipa nih kan zumhnak theipar a kan pekmi a si ṭhan. Cucu Rom cakuat dal li relnak 24nak ah Jesuh Khrih kan Bawipa thihnak in a thawhtertu a zummi midang miding in cohlan ding kanmah ca zongah hin ṭial a si ve tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu ve bantukin Jesuh Khrih kan Bawipa a thihnak thawngin nang le kei Jesuh Khrih a thawhternak thawngin cu a zummi paoh cu nang le kei miding ah cohlan kan si. Jesuh Khrih thawngin kan sual cuahmah ko nain kan palh cuahmah ko nain miding lo kan si ko nain miding ah cohlan kan si. Dinnak a ngeitu kan si. Miding kan si ti kha tuchun caan ah zumtu a simi kan dihlak nih kan nunnak ah kar i hlanpi hna usih law hmailei ah fong ko usih ti kha van i forhfial hna ka duhmi si. Cu lawng si loin kan zumhnak theipar hi nang le kei hika ah tampi a um i Hika zumhnak theipar kan hmuh ṭhanmi cu taksa thlarau khamhnak hi si. Nang le kei Jesuh Khrih nih hin kan thlarau lawng khamh si loin kan taksa zong hi khamh Bawipa nih hin a kan duhpiakmi si. Ka chim pah lengmang. Cucu Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak. Micheu hika kan hnulei zongah ka langhter cang. A kan pumhpi tawnmi Japan hna a kan pumhpi tawn i kha hna an zumhnak ah an hruaitu pa nih hin zeitindah a cawnpiak hnga ti ahcun a Jesuh Khrih hi khamhnak kan ti tikah thlarau khamhnak hi Pathian nih hi vawlei ah thlarau khamhnak hi ser ding le taksa khamhnak ah a rak thla i Jesuh Khrih hi kum 30 le kum thum a nun chung te ah khan Rom ralkap nih vailam cungah an tha i hi thlarau khamhnak cu a kan serpiak. It is finished tiah a ti i hihi a dih cang tiah a timi kha thlarau khamhnak lawng a si i taksa hi a kan khamh lo e tiah hi a kan pumhpi tawntu Japan hna an zumhnak kha si. Cucaah cun an hruaitu nih keimah hi e ti Jesuh Khrih nih cun thlarau khamhnak hi a tuah dih ko nain taksa khamhnak hi a tlinh lo caah keimah hi Pathian nih a ka thlah tiah a ka fialmi si tiah thlacamnak tlang ah a kai i ni zeizat dek thlacamnak tlang ah rawl vul cu kan thei lo nain Pathian sinin revelation timi langhnak ka hmuhmi cu hi taksa khamhnak hi si. Cucaah cun keimah nan ka zulh a hau tiah a cawnpiakmi hna a si. Cucu a hmaan maw tiah cun a hmaan lomi si. Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu taksa thlarau khamhnak hi kan zumhnak hmual a si, kan zumhnak theitlai a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucu Matthai Thawngṭha dal kua relnak 22nak ah Jesuh cu a hun i mer i minu cu a hmuh i, "Ka fanu, na thinphang hlah, na ka zumhnak nih an damter cang," tiah a ti. Cu caan te ah cun minu cu a dam colh ve ti. Hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan zumhnak thawngin hi Jesuh Khrih nih hin taksa zong a kan khamh, kan zawtnak vialte in Jesuh Khrih nih hin a kan khamh kan zumhnak thawngin a si. Hika fiang tein a lang. Ka fanu, na thinphang hlah. Na ka zumhnak nih an damter cang a ti. Tuchun caan ah hika ah hin nang le kei zumhnak a neimi lawngte kan si. Kan zumhnak thawng hin damnak a hmumi kan si. I nizan ti ni Malaysia kan va kal ah atu i crusade a tuah cuahmahmi Dr. Siang Chin Tial he kan vai tong i cu Dr. Siang Chin Tial nih a chimmi cu a caan ah cun e ti evangelist siseh cun thawngṭha chimmi nih hin a ruahdam in hika lei i a ummi cu zawtnak a neimi nan um tiah kan timi hna khi ti hi zatzat minung ah cun hika a lu fakmi nan um tiah an timi hna a fakmi zong nan rak um kho men tak ka ti. A caan ah cun hika lei kam ah pawfakmi nan um. Kha pawfakmi kha nan pawfahnak rak ka tawng ulaw thla kan campiak hna lai tiah an timi ah khan hi zatzat minung lakah cun a um kho zong kan um tak e ti. Asinain hika ka chim duh taktakmi cu zeidah a si ti ahcun hi kan zumhnak thawng hin nang le kei damnak kan hmu ti kha Cathiang nih fiang taktak in taksa siseh thlarau khamhtu hi kan zumhnak a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin thlarau umpinak zong hi kan zumhnak si. Hi Thiang Thlarau nih hin a kan umpi zungzal, a kan kaltak lo, umpi zungzal mi kan si. Efesa dal khatnak relnak 13nak ah nannih zong cuticun nan si ve, khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan chungah khan a khen e ti. Kan zumhnak in Pathian fa kan sinak, Pathian ta kan sinak hmelchunhnak kha an khenhpiak cang hna, tazeih an cumh cang hna i ti. Cucu thlarau nih nifatin in zungzal in kan umpinak a si. Hi biakinn chung lawng si loin leng kan kalnak zongah zumtu kan sinak, Khrihfa kan sinak ah Thiang Thlarau nih hin a kan umpi zungzal ti hi cucu thlarau theitlai kan zumhnak i theipar a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika kan nunnak ah hin kan thinlung chungah hin Khrih zungzal in a um ti kha Cathiang nih hihi nan zumhnak theipar a si tiah a kan cawnpiakmi a si. Cucu kan zumhnak theipar ah kan thinlung chungah hin Jesuh Khrih i a um zungzal. Cu a um zungzalnak cu zeidah a si ti ahcun a caan ah cun kan philh rua hlah maw tiah kan ruah caan zongah Jesuh Khrih hi kan hlam ṭheo. Cucu zeitindah kan hlam ṭheo ti ahcun ruah lo piin Kawl nih amide an ti acclamation tiah Mirang nih an ti. Kan van i chuih pah kan ti ko lai cu. Ruah lo piin thil kan ton tikah khin zeidah kan hlam ti ahcun aw Pathian tiah kan ti. A caan ahcun aw ka nu kan ti. Cucu zeidah a sullam si ti ahcun Thlarau nih hin a kan umpi zungzal. Kan nunnak ah kan zumhnak ah hin Thiang Thlarau nih a kan umpi zungzal ti kha hika ah hin a langhnak a si. Cu ve bantukin hika ah kan zumhnak theipar cu nifatin hika ah lawmhnak ngeih khawhnak hi Pathian nih a kan pek. A caan ahcun zeitin hme kan i lawmh khawh hnga? Ziah hme thi le lohnak hme kan ton cu, sunghbaunak hme ka ton cu, tiah kan ti men hnga. Sihmanhsehlaw ai lawm zungzalmi, lawmhnak a ngei zungzalmi hi zei ruangah dah si ti ahcun hi zumhnak kan theipar a si ti te hi philh hna hlah usih ti kha van i sawm hna ka duh. Hika Cathiang nih Rom cakuat dal nganak relnak pahnihnak ah Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um e ti. Pathian velngeihnak chungah kan zumhnak thawngin a kan luhpi i cu chungah cun kan um. Cu chung i a ummi vialte cu nifatin kan nunnak ah hin lawmhnak in a khatmi kan si. Lawmhnak ai hrawm zungzalmi, Pathian nih pekmi lawmhnak ai hrawm zungzalmi kan si. Cucu a zungzal in philh hna hlah usih, kan zumhnak i kan theipar a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika ah thianhlimnak kan ngeih khawhnak zong hi tuan deuh ah thil ti khawhnak, thianhlimnak kan chim cangmi kan van lanhtak lai i hika khamh hmuhnak hi kan theipar zong a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Khamhnak kan hmuh khawhnak taksa ah siseh, thlarau ah siseh, khamhnak kan hmuh khawhnak hi zumhnak thawngin a si, kan zumhnak theipar a si. Cucu kan khamhnak cu Luke thawngṭha dal sarih a relnak 50nak ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Jesuh nih minu cu a thawh i na zumhnak nih khan an khamh cang e tiah a ti. Na zumhnak nih khan an khamh cang, dai tein vaa kal ko tiah Jesuh nih a ti. Luke thawngṭha dal sarih 50nak ah cun hika Jesuh nih a thawhmi cu Jesuh Khrih tuni ah rak ra sehlaw nang le kei kan zumhnak thawngin a kan ti dingmi cu na zumhnak nih khan an khamh cang i a kan ti lai. Cucu khamhnak nang le kei nih kan hmuh khawhnak si. Cu khamhnak kan timi cu hi zungzal nunnak aa ṭemṭawntu, hi vawlei uktu, sual rianṭuannak Satan sal in hin nang le kei nih a kan khamhnak cu khamhnak kan hmuhnak hi kan zumhnak thawng a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika kan zumhnak theipar hika a dang van langhter ṭhan ka duhmi cu thil ti khawhnak hi Bawipa nih a kan pek. Kannih Chinmi Khrihfa a simi hna thil ti khawhnak hi tampi Bawipa nih a kan pek. Cu a kan pekmi cu atu ah a caan ahcun zeihmanh ka si lo ee, Mirang holh zong ka thiam lo ee, santlai lomi ka si ee tiah kan i ti tawn. Kannih Laimi Chinmi hi biatang dante kan thiam ngai. Cu biatang dan cu kan si khawh komi zong kha a si kho lomi bantuk tein kan i ruah i asinain khakha kan rak si khawh komi kha a si. Ka chim cang keimah zong Rengkun ah khin tanghra campuai ka phi i cu ahcun kannih Chinmi hi cu Laimi hi biatang danh kan ti lai maw kan hmanmi si. Kawlca kan van phi i keimah kai ruahmi cu hmak sawm nga hrawng ong hmat cu ka hmuh lai ka ti i ka hawi le Kawl pawl nih an ka halmi cu phi nai la an ka ti la kai ruahmi cu a ka phi kho tuk lo ka ti. A thaizing a phan Mirang kan kan phi cu ṭhiamṭhiam si an ka hal. A ka phi kho tuk lo ka ti. An i thumnak tinchia kan phi ta an ka hal ṭhan i ka ti ṭhan i ka phi kho tuk lo ee ka ti hna i an ka timi cu ma phi ne ro an ka ti. Phi duh ti hlah an ka ti. Ziah tiah cun na sung ko lai cu te in ka ti. Keimah kai ruahmi ka cu ong hmat ka hmuh ko lai ti kha kai ruahmi si cu. Annih tu cu hmak 40, hmak 30, hmak nga hrawng an phi, an phit khawh ahcun phi nai ne an ti le a hlawh bak an hlok. Kawl pawl khi. Ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun hika thil ti khawhnak hi kan zumhnak thawng a neimi lawngte kan si. Cucaah cun kei cu zei ka si lo, thil ti khawhnak ka nei lo ti ah hin i ti hrimhrim hna hlah usih. Zumtu Pathian fa kan si. Cucaah cun thil ti khawhnak kan nei. Atu ah kan thil ti khawhnak thawngin atu ah hin nan bengh van kau usih law tam taktak dok kan neih lai cu. Zei ruangah hi ram thumnak a ummi holh hmanh a thiam lomi nih zei caah dah khazatzat phaisa na neih? Zeitindah khazatzat phaisa kha na bank ah nai rawn khawh? Na thil ti khawhnak si kan zumhnak thawng a si, Pathian dawtnak thawng a si ti kha atu nai i kan relmi keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai ti. Jesuh Khrih a zummi nih cun Jesuh Khrih nih khuaruahhar a rak tuahmi nak lengin nannih nih zumhnak nan neih si ahcun hi nak lian deuh in a tuah khotu nan si tiah Cathiang ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun tuchun ah nang le kei zumtu a simi Pathian fa a simi hna nih thil ti khawhnak hi tampi kan nei ti hi tuchun ah i lawipi hna usih law i ṭinpi hna usih. Hika kan i pumhnak in thazaang la loin a lawimi tampi kan um. Zei ruangah ti ahcun hell ah kan i thlak hna cu. Hell i kan i thlak hna ahcun lungrethei ngai in tuchun kai pumh cu hell tla ding in pei kai pumh ko hi ti hi a olte. Asinain thil ti khomi Pathian fa kan si tikah tuchun caan ah i lawipi hna usih. Cu lawng si loin vawlei teitu kan si. Hi vawlei hi a teitu kan si. Thihnak in thawhṭhannak nun a neitu kan si. Cucu kan zumhnak a si. Johan cakuat pakhatnak dal nga relnak palinak ah zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha an tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hi a si a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Vawlei kan tei. Hi vawlei timi cu sualnak, palhnak, ṭhatlonak vialte hi a lonh khotu ding cu zumtu hi kan si. Cucaah cun Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha an tei khawh e ti. Hi sualnak, palhnak vialte chungin teitu kan si ti kha hika ah i lawipi hna usih law vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hi a si ti kha tuzan lei ah kan chim khawhmi seh law hi kan zumhnak theipar hi zeidah a si ti ahcun hika nunnak hi a si i Pathian nih dinnak kan ngeih khawhnak a si i taksa thlarau khamhnak hi a neitu kan si. Thlarau nih a kan umpi zungzal i kan thinlung ah hin Khrih a um zungzal i lawmhnak a ngeitu kan si. Cun thianhlimnak hi kan neih khawhmi hi kan zumhnak thawng a si i khamhnak kan hmuhnak zong hi kan zumhnak thawng a si i thil ti khawhnak le vawlei kan tei khawhnak hi nang le kei Jesuh Khrih kan zumhnak Pathian kan zumhnak Jesuh Khrih nih a timi cu biatak kan chimh hna i a ti. Keimah a ka zummi paoh le a ka thlahtu Pathian a zummi paoh cu hi Pathian bia a theimi paoh cu zungzal nunnak an ngei tiah ti bantukin tuchun caan ah nang le kei teitu kan si thil ti khotu kan si zungzal nunnak a ngeitu kan si cucu kan zumhnak i kan theipar a si ti te kan thawngṭha sisehlaw kan chim khawh tawk Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.